Aro sob logote Jai Masih, praise the Lord. Pratham te Isor laga morom salam loi kena kiman jon aji Isor laga kotha huni ase, apni khan sob logote Isor laga morom salam dangor janai di ase. Isor pra hi apni khan Isor laga kotha huni thaka nishina Isor pra apni khan sob laga opor te asis thaki bole dibo, ami laga pratna pathai di ase. Aro etu logote alag alag, when I go through the comment section, apni khan alag alag pratna request ena pathai kena thaka dikhi kena ami la mon bi bishi dangor aro bishi khushi. Ekta privilege paishe apni khan nimite pratna kuribo karne Isor ke bi bishi dangor dhanyabad ase. Aro apni khan nimite bi kiman jon pra pratna request pathai kena ase, sob laga ekjon ekjon kurina moi etia mention nakurishe koile bi moi laga pratna te apni khan laga ekjon ekjon laga pratna points loina pratna kuri di ase de koina etu apni khan logote moi janai di ase. Aji kunba ami la channel te first time Isor la kotha huni ase koise koile mane apni khan logote bi onurodh kuri ase, apni khan bi icha thakile, khushi thakile ami la channel tu subscribe kurina, like, share, comment bi kuri dibo pare de koina etu bi apni khan logote koi di ase. Isor laga kotha apni khan logote encourage kuri bole mon jai ase. Etu ki ase koile tu four signs na that you are not truly born again. Etu laga te ami kobole ase. Charta sign pra hi apuni nije ke jani jabo na, apuni whether you are truly born again or not. Hosa pra apuni atma te jonom hua ase na nai koi kena na, etu charta points pra hi loi kena moi share kuribole mon jai ase. Ajikali bishi Christian manu khan na church te kam kuri kena, ministry te kam kuri kena, kiman sal enika church experience, ministry experience kuri kena kam kuri ase, prachar kuri ase, prarthana kuri ase, Isor laga kam kuri ase, hoile bi nije ke doubt thakia na, khali dhua nikla nohoi, hoile bi Christian hoi kena thaka na, baptisma tu loise, Isor ke grahan kurise, hoile bi confuse whether I'm truly saved or not, whether I'm truly born again or not. Many Christians are confused today. Aji bishi manu confuse hoi kena thaki ase. Aro nije ke bi hudishe koile mane, ina hudishe koile mane jawab dibo na para na. Ina kam kuri kena Christian ase koi kena thaki ase, hoile bi doubt thakia laga, answer dibo na para laga, nije ke bi enika doubt hoina thaka laga. Aji through itu message pra, I hope and I pray, I believe that jodi aji kunba moi Christian ase, moi ministry te kam kuri ase, moi Isor laga followers ase koi kena thaki ase, hoile bi jodi kunba aji moi hosa pra atma te jonom hoise na hua nai na, hosa pra sorgo raja tu moi laga hobo na nai koina confuse thakishe koile mane, etu message pra hi apni khan clear hoi jabo koi kena moi prarthana rakhi ase. Yate number one te moi kobole mon jai ase, number one te, number one point te, you are baptized but never born again. Apuni baptisma tu loi loise, apuni publicly dunia te baptisma tu apuni loi loise, hoile bi jonom hosa pra hi atma pra jonom nohoi kena thaki ase na. Etu ase de. Etu ami khan water baptism tu bishi important ase. Doesn't mean that water baptism tu important nai, etu la kotha nohoi de. Important, even Jesus Christ himself, he spoke about the baptism and then Jesus also took baptism before he entered to his ministry. Jisu Krista tai nije bi baptism na kotha koise aro tai pra bi baptism loise na. Etu bishi important ase. Hoile bi aji kiman jon Isor laga kotha huni ase, apni khan logote nije laga life te ekbar bhabona kuri dibo mon jai ase. Apni etu baptism tu manu laga pressure pra loise na, family laga pressure pra loise na, na manu lua ase koi kena ami bi loise na, apni age hua nimite, dangor hua nimite apni baptism loi kena ase nije ke, na apni hosa pra Isor ke grahan kuri kena, Isor laga morom tu apni jani kena, Isor ke accept kuri kena, Pabitra Atma pra apni ke kotha kuri kena apni baptism loi kena ase ne? Etu bishi important ase. Nije la mon te ekbar bhabona kuribo mon ase. Koa nishina baptism tu bishi important ase, but without the Holy Spirit, without the Pabitra Atma, Isor laga Pabitra Atma nathaki kena baptism loa tu, etu tu baptism tu fake ase de, etu tu nohoi de, etu tu hosa laga jonom nohoi. Yate John chapter 3, the Gospel of John chapter 3 verse 3 te koi kena ase, truly na, I say to you," Jisu Kristo para koishe, "Moi apni ke hosa para koi, apni khan ke hosa para koi ase, unless one is born again." Nai, Jisu para mention kura nai de yate de, apni ministry te iman sal kam kurila, nohoile bi apni itu kurila, itu kurila, eku mention kura nai. Hoile bi Jesus Christ, he mentioned, "Unless one is born again." Notun jonom nohoa tak tu, na, tai ketia bi sorgo rajya tai laga nohobo koi kena Jisu Krista tai nije para yate koa laga dikhi pai ase. Isor laga manu khan, apni laga baptisma tu kinika ase? Apni kinika apni baptism loi kena ase? Hosa para apni Isor ke grahan kuri kena baptisma loa la ase na kinika loa ase? When we take baptism, ami khan ketia baptism loi na, ami khan laga gao biji jai. Ami khan promise kuri kena, manu laga age te ami khan promise kuri kena, ami khan pani laga bitor te, we enter, we dipped into the water and then we came out. Na? Etu time te ami khan laga gao tu biji jai. That signifies, that shows na, itu pra hi identify kure that, oh, tai tu, he, she, tai tu baptize loi loishe koina, tate pra hi identify kure. Ami khan laga gao tu ami khan biji kena baptisma publicly ami khan declare kurina loishe. But what about your heart? Ne, my question is, what about your soul? Apni laga atma tu biji kena ulaishe na ula nai? Ne, etu bishi important ase de. Apni laga mon tu Isor laga atma pra chuishe na chua nai? Apni laga gao tu biji kena ulaishe hoile bi, apni laga mon tu biji kena Isor laga atma pra chui kena etu biji kena ulaishe na ula nai? Isor laga manu khan, bishi important ase de ami khan etu bhabana kuribole. Jodi aji kunba baptisma loi kena bi apni laga mon te parivartan nai, apni laga jivan te transformation nai koishe koile tu, etu tu apni tu hosa pra janam hua nai de. Transformation, hosa laga atma laga janam tu ki ase koile mane, pura apni baptisma Isor ke grahan nakura age te, baptisma naloa age te, apni laga lifestyle, apni kinika manu logote kotha kuri thakishe, kinika len apni logote manu logote mingle kuri thakishe, biya cheez khai thakishe naki, biya saman khai thakishe naki, biya adat kuri thakishe naki, etu khan sob eri kena na, etu khan sob chari kena notun janam na, Isor laga age te notun janam hua la etu la kotha koa ase. Etu khan purana la kapra khuli kena phelai kena notun kapra lagai loa laga, notun jivan hua laga, apni laga lifestyle change hua laga na, apni laga kotha, apni laga kam, apni laga soch vichar sab kuch change hoi ja laga. Apni baptisma noloa age te manu ke sai kena hingsa thakishe naki, khushi napai kena biya kam, biya bhabna thakishe naki, Isor khushi napa laga kam kuri thakishe naki, etu khan sob chari kena hi notun jivan aha laga. Etu koa ase notun truly janam hua laga. Jodi aji kunba etu janam nohoi na thakishe koile mane, apni tu notun janam, hosa pra bi apni tu notun janam hua nai de. Second te, second sign te moi kobole mon ja tu, you are not hunger for God's word. He, hosa pra atma te janam hoi kena thaka manu khan tu na, ami khan Isor nimite, Isor laga kotha nimite, Isor laga morom nimite, Isor ke aro bi bishi janibo nimite bhuka pyasa thake na. Ami khan kinika ami khan laga gao nimite, for surviving, ami khan laga daily life nimite, ami khan laga body, ami khan laga health nimite, ami khan bhuk lage. So ami khan bhuk laga time te ami khan bhat khai kena, nohole bi kiba kibi khai kena ami khan laga gao te ami khan strong hoi jai. Etu nishina ami khan laga atma bi eneka ase de. Unless apuni Isor laga kotha napuria tak tu, Isor laga kotha nahunia tak tu, apuni etu khan Isor laga morom najania tak tu na, apni laga atma tu ketia bi survive kurina nathakibo. Apni laga body tu, apni laga gao laga bahar te tu bishi healthy hoi kena, sundor hoi kena thakibo pare. Manu kun bi apni nishina sundor handsome nathakibo pare, hoile bi, what about your soul? Ami khan laga gao care kura, bahar laga care kura nishina, ami khan atma te bi care kuribo lage. Aro kun manu hosa pra atma pra jonom loi kena ase, tai khan tu bhitor pra hi bhuk pyas thakibo de, Isor laga kotha nimite, Isor ke aro bi janibo nimite bhuk pyas thakibo na. 3-4 moina, 1 saal, 2 saal tak bi Bible nakhuli kena, Bible napuri kena hi thakibo pari ase na. Hoile bi bhat tu 1 din, 3 din, 4 din bi khabo napari kena bhuk pra bohibo napare. Bishi manu eneka hoina thaki ase de. Ami khan bishi important ase. Ami khan kinika age te koa nishina, gao nimite ami khan bhat kha nishina, ami khan la atma nimite bi ami khan Isor laga kotha khabo lage na. Yate First Peter chapter 2 verse 2 te likhi kena ase, kinika notun bacha jonom hua logo log tai khan ama laga dudh khabo nimite botor pra etu bhuk pyasa olai tu, ama pra jonom kura nimite ama pra etu nahikai tu, baba pra etu nahikai tu bacha ke bhuk lagibo etu milk khabo nimite, hoile bi that's the instinct bitor pra olai tu. Etu nishina hi atma te jonom hoi kena thaka manu khan tu bitor pra hi etu bhuk pyas nathakibo, bhuk pyas thakibo de. Aji kiman jon Isor laga kotha nimite bhuk pyas nai, jani lobi, oh, ami tu hosa pra atma te jonom hoi kena nai koi kena apni nije ke jani lobi de. Aru Isor ke pratna kuribi, Isor, moi bi apni laga kotha nimite moi bi bhuk pyas hobole dibi koi kena Isor logote pratna kuribi. Isor laga manu khan, Bible tu vague nohoi de. Bible tu optional nohoi de. Bible tu misa nohoi, optional nohoi. Puribo na nai na, kuribo na nai na koi na optional nohoi de. Etu commandment ase. Isor laga kotha ami khan puribo lage. Isor ke ami khan aru bi janibo lage. Etu karne aji kiman jon etu Isor laga morom nimite bhuk pyas harai kena thaki ase, sob logote encourage kuri ase na. Ami khan prathana kuribo Isor logote. Isor, etu ami apni laga kotha karne, apni laga morom, apni laga kam karne ami bhuk pyas nathaki kena etu harai kena thaka tu moi ke etu regain kuri dibi, moi ke etu laga bhuk, etu laga appetite tu ami ke dibi koine Isor logote pratna kuri kena hi thakibo karne etu apni khan logote koi di ase. And the third point, apuni hosa pra atma te jonom ase na nai na, nohole bi apni hosa pra atma te jonom nai, etu kinika janibo koise koile tu, you bear no spiritual fruit. Galatians chapter 5 verse 22 to 23 te tate likhi na ase, the spirit of the fruit na, love, joy, peace, kindness, gentleness, goodness, faithfulness, self-control, patience. All these are the fruit of the spirit. Isor laga manu khan bishi manu khan ase de. Christian ase koi, Isor laga kheti te kam kuri ase koi, Isor laga biswasi ase koi, hoile bi atma laga phal nodhori kena thaka manu khan bishi ase de. Yate Jisu Kristo para koise, Matthew chapter 7 verse 16 te koi kena ase, "By their fruit you will recognize them." Matthew chapter 7 verse 16 te koina ase, through tai khan laga phal pra hi apni tai khan ke recognize kuribo paribo de. Apni laga jivan te apni kuntu phal dikhai ase manu ke, Isor laga manu khan na? Apni Isor ke grahan kurise, Isor ke apni jani ase koise, apni Isor laga kam kuri ase, Isor ke prarthana kuri kena thaki ase, hoile bi apni laga jivan te etu fruit of the spirit tu produce kuribo pari ase na nai? Bible para koise tu apni laga qualification para nohoi na, Bible para koise through apni laga phal, atma laga phal produce kura para hi manu apni ke chinibo koa ase de. Apni laga qualification para nohoi, apni laga sundor para nohoi, apni laga degree, apni laga dhon dolot para nohoi, apni laga career para nohoi, nothing. Eku para bi manu apni ke recognize kuribo, Jisu apni ke etu para recognize kuribo nohoi. Hoile bi through by producing the fruit of the spirit, manu apni ke recognize kuribo, Jisu apni ke recognize kuribo. Isor laga kotha para yate Matthew te eman bhal bhal likhi na ase. Isor laga manu khan, apni laga jivan te etu fruit of the spirit tu apni produce kuribo pari ase na nai na? It's high time to ask yourself. It's high time nije ke question kuribole bishi important ase. Life tu apni kiman deri tak jai thakibole ase, apni najane na? Apni ini ini Christian hoi kena jai ase naki? Apni ini ini jai ase naki? Time tu inika hi khatam hoi jabo de. Apni ini inika chupchap sapna nishina thakishe koile mane ini jai jabo de. Etu karne apni khan logote encourage kuri ase, it's high time na, nije laga mon te bi question kuribole, oh, ami laga jivan te ami hosa ke atma laga phol tu produce kuribo pari ase na nai koi kena nije ke question kuribole bishi important ase. Jodi apni laga jivan te etu atma laga phal tu produce kuribo na pari kena ase koishe koile mane, I'm sorry, you are not truly born again. Apni tu hosa pra atma pra jonom hua nai de. Atma te jonom hobo nimite you have to produce the fruit of the spirit. And the last point, etu ki ase koishe koile mane, and the last point, the signs that you are not truly born again is you live like Jesus is not going to come back. Apuni laga life tu enika hi thaki ase, enika hi ji kena thaki ase ki Jisu Krista ketia bi wapas nahibo nishina. Isor tu kon ase najane, Jisu Krista tu ketia bi nahibo nishina, Isor nathaka nishina apuni laga life tu na enika hi thaki ase. Yate Gospel of, yate Isor laga kotha para yate likhi kena thaki ase. Gospel of Matthew chapter 24 verse 44 te likhi kena ase, "The Son of Man," koa tu Jisu ke koa ase, Isor ke koa ase. Isor tu hoishe koile mani, he will come like a thief. Chor manu nishina ahibo in an unexpected hour. Kun bi najane, kuno bi najane Jisu Krista ketia ahibo, ne? Kuno bi najane rati te ahibo na, din te ahibo na, yate Bible likhi kena ase. Chor manu nishina bi Jisu Krista tu ahibo koa ase. Isor laga manu khan, apuni Isor ke najani kena Isor ketia bi wapas nahibo nishina, apuni life thaka time te enika Jisu Krista ahishe koile mane apuni ki jawab dibole ase? Apuni Isor ke apuni ki jawab dibole ase? Jisu Krista aji apuni ke hudishe koile mane apuni Isor logote sorgo raja tu apuni laga hobo na nai? Isor laga manu khan, dunia te apuni ki bhabana kuri ase? Dhon dolat pai loishe, maiki bacha pai loishe, apuni ki bhabana kuri ase? Sob hasil kuri loishe na? Apuni ki bhabana kuri ase? Sob tu hoi jaise. What about your soul that's going to live forever? Apuni laga dunia laga sab kuch tu harai kena thakibole ase de, sab kuch tu khotom hoi jabo. But your soul is going to live forever and ever. Aru itu tu kinika ase koile tu, unless you truly born again, you will never enter the kingdom of God. Apuni hosa pra jonom, atma pra jonom nohoa tak tu sorgo raja tu apuni laga nohobo de. Jisu Krista tu ahibole ase, wapas ahibo tu, nahibo nohoi. He will come back. Jisu Krista ahibo. Itu time te tai nam pra Christian hoa khan ke nolobo de. Nam pra ami bi Christian ase, Jisu laga followers ase, Isor ke biswas kuri na thake, itu khan ke nolobo de. Hoile bi kun manu pra hosa pra mon pra ulai kena tai ke grahan kuri kena ase, kun manu pra tai ke obey kurina thaki ase, kun manu pra tai ke accept kurina thaki ase, Jisu Krista tai khan ke loi kena eternity tu tai khan laga hobole ase de. Isor laga manu khan, apni dunia te bishi busy hoa nimite apni phauri ase naki Jisu Krista ahibole ase koi kena? Through itu Isor la kotha pra apni khan te remind kuri ase de. Isor tu ahibole ase, itu karne ami khan laga life tu every single moment, rati hobi, din hobi, Isor tu ahibole ase de koina ami khan la mon te itu conscious thaki kena hi ekta bhal hoina thakibo de koina itu koi di ase. Jodi apni laga mon te itu conscious nai, jodi apni laga mon te itu Isor tu ahibole ase koi kena apni tayar nai koise koile mane, apni tu truly born again nohoi de. Hosa pra apni atma te jonom hua nai de. Itu karne aji itu Isor laga kotha charta points ye moi yate para tak moi khata pra apni khan logote share kuri di ase. Itu khata, itu charta points pra apni khan logote share kura la majate, itu charta points laga majate, jodi itu points charta majate kunba apni laga jivan te, kunba points apni la jivan te missing ase naki ne, Isor logote pratna kuribo de. Isor logote pratna kuribo, "O Isor, moi itu jaga te moi na punchi kena ase, Isor apni pra moike madad kuri dibi," koi kena pratna kuribo. It's never too late. Isor tu itya bi apni lagate ase de. Isor tu itya bi apni laga age piche thaki ase. He is ever ready to listen your prayer. Itu karne Isor logote pratna kuri kena hi ami bi ekta hosa laga atma te jonom hua laga biswasi ekta, ekta Christian, ekta Isor laga bacha hoi kena sorgo raja tu ami laga hobo de koi kena itu Isor laga kotha pra hi apni khan sob logote encourage kuri ase. Isor pra hi apni khan sob laga upor te asis hobole dibo, moi laga pratna pathai di ase. Amen. Praise the Lord.